Ka tinggi. Karena lam tuboh jih kafé, maka nyan nyang dekat jih. Tinggi ngon. Karena kureueng peubuet maksiet nyang beda tu maksiet. Itu nyan hana peubuet tu. Tapi rumoh nyan hana dijak. Nah, dia. Nyoe tu nyang iftitah, nyang iftitah. Amé lu bukan amé lu maksiet. Tetapi perusahaan lain ngon. Ya, biasa. Wala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, Quran peugah. Bak ureueng maksiet peutri. Dia tempat jak dakwah perlu buku dalam. Tapi hamé taeu, bukan hamé taeu, bukan maksiet. Bukan hamé taeu karena banyak. Rasulullah dia memangnya kabur kafir kan dendam lagi. Memangnya kafir dengan dulu Rasulullah pun sudah dendam. Manyét kafé mé, nyang Rasul dia sahabat. Ya Rasulullah, nyan ureueng kafé nyang mé nyan, lôn pun. Tapi lôn beudôh kon karena kafé, kon karena manyét, lôn beudôh karena ureueng. Nyang penting nyan keu ureueng. Ureueng bukan. Keu Nabi hana meusulet, bak Nabi hana sulet. Hana ngon hana lé beda. Hana ngon gohlom na beda. Bak sidroe ureueng nyang gohlom carông, nyan hana carông. Bak sidroe ureueng nyang hana lé carông, nyan hana carông. Teutapi alèh awai carông, oh, dudoe hana lé. Oh, ka troh hana lé, ka troh, nyan hana carông. Awai gohlom na pendidikan, maka gohlom hana carông. Ai dudoe na pendidikan, droe ka carông. Sama dengan nyan kon hana geukheun, hana lé. Bak Rasul, sifeuet mustahil hana. Peue nyang hana bak Nabi, sulet bak Nabi. Meunyoe na sulet, kon Nabi. Maka nyang pertama, sifeuet nyang hana bak Nabi nyang kheun tindon itu al-kadzbu. Dua, wal khiyanah. Karena ini sadah amanah. Makna khianat secara makna umum itu. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah. Kemudian menyebut oleh musannif akan yang mustahil atas mereka itu dengan katanya. Selesai penjelasan yang wajib bak Rasul dan wajib bak Allah, ka habéh selesai, maka bicara pada pengajian geutanyoe nyoe hal-hal nyang hana bak Nabi. Hal nyang hana bak Nabi, kon hal nyang hana lé bak Nabi. Karena makna mustahil kon hana lé dan kon gohlom trok. Tapi cit hana tanya. Itulah makna mustahil. Kadang-kadang pengertian mustahil bak geutanyoe hana lom trok. Tapeugah ka trok. Pisang baru lhèe uroe, tapeugah ka masak. Nyan berarti lakée mustahil. Nyan mustahil nyan kon mustahil nyang jeuet na. Meunyoe trok beuet buleuen trok masak, nyan kon mustahil itu. Bak Nabi makna mustahil dan bak Allah makna mustahil hana tanya. Meulipot jeuet nanggroe leupah sampai sineulheueh hana meurumpok. Ha, nyan ikheun mustahil na. Lagèe mustahil na meusapat meugerak ngon iem. Seumanjak jeuet alam sampai kiamat, meusapat meuiem ngon meugerak hana meuteumé. Ya, itulah mustahil. Jadi bak Rasul sifeuet mustahil na, bak Allah sifeuet mustahil na, meunyoe nan bak Nabi saboh sifeuet nyang wajéb, yaitu sadak. Meunyoe nan bak Nabi kon hana jeuet sulet, hana sulet. Beda hana jeuet sulet, beda hana sulet itu. Nah, meunyoe hana jeuet sulet, karena dikeue ureueng peurintah, hana jeuet sulet, dia ka jipeubuet. Meunyoe hana sulet, hana lom peugöt. Muphom hana sulet itu. Hana sulet. Hana sulet, dan dipeuduek sulet bak Nabi, hana teumé lé, dipeuduek pakai bak sara, bak saka. Meunyoe ka maté, ka kon nan saka, ka kon nan sira. Meunyoe ka iduek sulet, dan ka Nabi nyan. Jadi meunyoe Nabi hana jeuet sulet, tapi bak geutanyoe hana tam sulet lé, nyoe geutanyoe sudah sulet balek. Jadi hana pada hak Rasul alaihi salatu wassalam itu adaddu hadhihi sifat. Jadi lawan lhèe boh sifeuet bunoe hana bak Nabi. Keu Nabi hana meusulet, bak Nabi hana sulet. Hana ngon hana lé beda. Hana ngon gohlom na beda. Bak sidroe ureueng nyang gohlom carông, nyan hana carông. Bak sidroe ureueng nyang hana lé carông, nyan hana carông. Teutapi aleuh awai carông, 'oh dudoe hana lé, 'oh ka trok hana lé, ka trok, nyan hana carông. Awai gohlom na peundidikan, maka gohlom hana carông, 'oh dudoe na peundidikan, nyoe ka carông. Sama dengan nyan kon hana geukheun, hana lé. Bak Rasul, sifeuet mustahil hana. Peue nyang hana bak Nabi, sulet bak Nabi. Meunyoe na sulet, kon Nabi. Maka nyang peurtama, sifeuet nyang hana bak Nabi nyang keu teuntèe, yaitu al-kadzbu. Dua, wal khiyanah. Karena ini sadah amanah. Makna khianat secara makna umum geucok lingkup, kon makna khusus. Geutanyoe tapeugah makna khianat, kira-kira ijok péng 100, han trok tapeutôh. Iyue-yue hana tapeutôh, itu khianat. Tapi makna khianat ikot ka meunan teungku. Makna sadah ka meunan, makna amanah ka nyan teungku. Hana pernah jatuh bak pelanggaran. Nah, khianat. Bak Nabi hana khianat. Wajéb amanah. Peue makna wajéb amanah? Wajéb bak Nabi neumeuseufeuet, meusigoe hana mita nyang na bak jatuh pelanggaran. Tiep langkah Nabi han keunong bak pelanggaran. Tiep sikap Nabi hana keunong bak barang nyang that. Ya kan? Meubeuet teubiet nafah nyoe, teuma nafah Nabi hana bak barang nyang meulanggar. Itulah kira-kira sadah amanah. Bak geutanyoe adalah makna khianat, adapun makna amanah, tapeutrok lagèe piôh, tapeugah lagèe buet. Itu khusus. Bak Nabi pakri cit, hana meuteumé peulanggaran deungon huköm peurintah bak keureuja, hana meuteumé peulanggaran bak huköm tinggai bak larangan. Na khianat bak nyoe. Karena nyoe lawan amanah. Na amanah bak nyoe, atau bak nyoe khianat dulu. Bunoe sejak ni khianat. Bukan nyoe khianat ureueng tu. Ureueng na peusanat telepon nyang hana tinggai bak nyoe. Aja nyang hana tinggai, nyoe na pintoe telepon. Ha, tapi khianat, khianat. Bèk lé nyang buet wajéb, buet wajéb ka abéh mandum tu. Tapi buet sunat bak Rasulullah hana nyang meusigoe pih leupah. Karena tinggai sunat khianat kira. Peue khianat? Neuyue kah hana buet. Peubuet meukruh khianat, pakon geutham ka teukeureuja. Ha, nyang meukruh bak udeb nyoe di lawan nyang hana. Nyang hana meukruh ka hana udeb. Oh, hari macam saya pegang udeb. Oh, beutôi nyang dia kita. Soalnya nyang itu menjadi pengkhianat mantong layak tak di agama. Tapi tanyoe kadunan, kadunan, kadunan keu agama, jadi keu bagian na, na gawat lagi jumpa na, na khianat lagi. Jadi laén bahasa agama, laén bahasa nyoe. Jadi bak Nabi sifeuet lawan daripada nyang hai macam nyoe hanjeuet na. Yaitu hanjeuet na bak Nabi sifeuet nyang kon sifeuet nyang hana göt. Pakri cit bak Nabi hanjeuet na sifeuet nyang kureueng, hanjeuet na teuntèe. Hanjeuet na khianat. Deungon peue khianat? Bi syai'in mimma nuhu anhu. Kiban khianat deungon mengerjakan sesuatu daripada barang nyang teularang, baik nahya tahrimin atau nahya karahatin. Bak Nabi hana geupeubuet buet peulanggaran, adakala peulanggaran hareuem, adakala peulanggaran makruh. Jadi, tabayeue bu, ka tiga, hana péng-péng makruh. Jareueng taduek lagèe Nabi duek, jareueng tabayeue bu lagèe Nabi jaroe. Maka mungkin tu, kan nyata, nyata, nyata. Jadi, khianat. Bak makan, khianat. Bak tidur, khianat. Bak taduek, khianat. Bak tajak, khianat. Cuma beda banyak tu, hana dijak lagèe buet tu. Ya, benar ada kira tu. Tapi dunan di mesti ureueng. Dan nyang mustahil lom kitmanu syai'in mimma umiru bitabligh lil khalqi. Wa kitmanu syai'in mimma umiru bitablighihi lil khalqi. Mustahil bak Rasulullah itu adalah peue nyang mustahil menyembunyikan sesuatu barang nyang diperintah. Neuyue Nabi 20 peuet lé Allah Taala, 19 beutôi. Neuyue Nabi seumayang leuhô lima rakaat, peuet rakaat peugah. Atau neuyue lé Rasulullah seumayang isya peuet rakaat, dua peugah. Begitu perintah, lagèe nyan neupeutrok, di na neuyue, iban neuyue, lagèe nyan beuet. Kalau demikian, kuota nyang peugah lé Rasulullah, keu tanyoe meunan deuh. Keuhan meunan deuh. Sama ya. Meunan rukuk, nyoe bak posisi aman. Apa posisi aman tu? Padang segar, ada tu bak posisi rontok tu, nyoe ka lheueh rukuk ureueng tu. Posisi padang segar, rukuk, ya, ék, dua, ék, dua, ék, nyan padang tu. Ada hai deh? Ka geubri bak huköm hai. Karena la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Dan Allah Taala jadi tiep ukoe di donya ubé mampu. Makna ubé mampu, kon ubé mampu pekerjaan, ubé mampu cara. Usaha nyang na dalam bahasa Al-Quran bisa jadi dua macam. Allah Taala hana geupaksa buet kecuali menurut kemampuan. Kemampuan nyan na dua macam makna. Kemampuan ék keureuja ngon, kemampuan dum nan ék atau dum nan han. Tapi hana ék ngon han tu. Nyang teungoh singkong dang ék kuat raja tinggai nyan ye tu. Banyak huköm. Nyoe kemampuan orang, oh, dah jeuet, jeuet, dah jeuet. Tapi jeuet, anti hai dah baru. Ha, kai jeuet baru. Anti hai tu baru turun baik. Anti hai nyan baru turun ngon mata. Di posisi ék dah, kena ilmu ék jak tinggi kursi, turun tinggi kan duduk ada kursi. Bukan menang tu ya. Itu dah. Mai gom identiti ke moh ka imé deungon bantu keunoe dari bapak, bapak. Turun tinggi dia dah beri lepas dia duduk, turun tinggi ada kursi duduk. Itu okey. Mai dia dia ada dah lepas. Kursi mai kena orang tu. Turun tinggi kan dia buat. Bagah malém tu. Nyang umum jih ka na meu-eu. Ka na meu-eu. Meu-eu pun babai boh darah. Ka na idéh leumah. Ka na idéh di kursi tu, ada ka meu-eu ka keunan. Dak manjek ka. Hana buat nyarau. Dia pedih perumahan tu. Dan yang ketiga, menyembunyikan sesuatu daripada barang yang disuruhkan akan mereka itu dengan menyampaikan dia bagi segala makhluk. Ban lhèe macam bak Nabi hana. Nyoe na ubé atra nyang ka neuyue lé Tuhan ka abéh neupeutrok, atra nyang neuyue lé Tuhan lagèe nyan neupeutrok, atra nyang neupeugah lé Tuhan paih lagèe nyan neusampaikan lé Rasulullah kepada geutanyoe. Geukheun teuk bak Nabi nyang na lhèe macam, sada, amanah, tabligh, lhèe macam teuk hana bak Rasulullah. Meunyoe lhèe macam nyan na jidua bak sidroe manusia nyang peugah droe Nabi, nyan ka deuh peulékon. Nyan, até zaman kamoe peugah lôn rasul, lôn nabi, nyan lhèe macam nyan na, na, kon lé. Pakon kon, karena hana sifat nyang ka lheueh na tersebut dan warid nyang ka na bak rasul. Sehingga begitulah para rasul nyang udép nyoe na, ubena nyang neupeurintah lé Nabi, lé Allah Taala hana lé tinggai. Até hana lé tinggai peue nyang ka neupeugah Nabi, ka abéh neupeutrok. Até lheueh nyan teuma pakri, baru Rasulullah geucok pulang lé Allah Taala. Artinya, kon na dua boh peurintah teuk nyang ka lheueh abéh. Beda ngon nyoe, na dua boh tugaih teuk PR nyang ka lheueh selesai ka mawöt. Rasulullah na. Ubé peue nyang neuyue lé Tuhan, ka abéh, ka abéh, ka abéh, ka abéh, beutôi mandum. Ubé na peurintah amal ka abéh, baru geucok pulang lé Allah Taala. Até ka geucok pulang lé Allah Taala, tanda jih ka abéh mandum. Nyoe nan peue nyang ka abéh, nyang ka abéh kira-kira nyan neuyue Tuhan, nyang ka abéh nyang menyangkut deungon geutanyoe sebagai hamba Allah, sebagai khalik, Allah nyang tukang yue geutanyoe sebagai ibadat, nyang menyangkut ngon agama hana lé tinggai. Ubena hal nyang menyangkut ngon agama ka lheueh abéh peugah nyoe. Dengan kata lain, dum nan hanya batas di langit ni nyang ka teusirat dalam Quran, di ôk sagai jih, nyang ubena huköm agama sipanjang thôn jeuet. Hana jeuet keu di ôk hana. Cuma adalah inilah tanda nyang bahwa kalam tersebut leubeh luwah, leubeh rayeuk dan leubeh that jai dari makna jih. Atau jih biôh tetapi lom wilayah. Ibu lom itu. Makin alam maju, makin leubeh beutôi agama. Abéh huköm agama dalam Quran biôh. Belum sama. Malam dunia, dah HP tu. HP kalau dunia tu. Dah tu. Apa ni HP lom dunia tu? Maka dah ada motor. Kalau dunia tu malah HP. Sila tu. Biôh sagai ni. Itulah lom. Jadi, nyang meunan, uroe akhir tu baru kira-kira watèe surat nyang terakhir Rasulullah beutôi, "Al-yauma akmaltu lakum," dan akan sempurna. Tapi, huköm persoalan nyang tinggi, artinya, Huköm nyang na lôn peugah lé Tuhan nyang na bakri, huköm jak u Arab hidup kita. Kemudian huköm jak u Arab, khawatir karena di dalam Quran. Dan makna dusta itu tiada muafakat khabar itu bagi nafsul amr. Dan makna dusta itu tiada muafakat khabarnya bagi nafsul amri. Karena barang yang diketahui daripada takrif sadaq pada barang yang telah lalu. Peue makna sadaq? Beutôi. Peue makna beutôi? Beunar. Peue makna beunar? Hana salah. Nyang hai jaweueb makna sadaq atau makna beutôi atau makna memang gét atau makna nyoe, yaitu muwafaqah khabar bagi nafsul amri. Muwafaqah khabar bagi nafsul amri. Tutoe cocok ngon droe buet. Dua macam makna tutoe cocok ngon droe buet. Gobnyan geupeugah hareuem, droe nyan pih hana peubuet. Droe nyan geupeugah hareuem, droe buet pih nyoe hareuem. Nah, itu muwafaqah. Dia dah peugah nyan buet nyan hanjeuet, tapi kadang-kadang buet nyan jeuet, nyoe cocok ngon droe. Atau buet nyan hanjeuet, tapi tanyoe buet nyan leumbut, hana cocok. Nyoe na geutanyoe hana muwafaqah, itu bisa jadi geuleupeh teuka. Kiban huköm buet nyan peue hareuem, tanyoe leumbut, hana cocok. Kiban huköm buet nyan peue jeuet. Ha, kemudian dia kata, hana teupeue hana jeuet, dua goe hana cocok. Jadi, bak Rasulullah, hana nyang sang-sang beutôi. Dengan kata lain, atra geutanyoe bisa jadi beutôi kon peunoh. Bisa jadi beutôi karot. Tetapi bak tingkat Rasulullah menyatakan jih beutôi seutuh. Untung, alhamdulillah, geutanyoe sebagai umat Nabi, neuidin beutôi lam bab fiqah asai leubeh 50. Ha, nyan kira lagi tu. Saya kira nyoe han idin. Ha, nyoe hai lagi. Kebenaran geutanyoe nyang menyangkut dengan agama, khusus nyang menyangkut dengan ibadah, hana sie nyang menyangkut dengan akidah, nyang menyangkut geutanyoe ngon Allah Taala nyan hana sie. Nyoe asai ka leubeh 50% beutôi ka sah. Nyoe lam masa kita pun tani kan? Sah nyoe. Tapeuriksa, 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 kiban huköm jih. Untuk meuhuköm kebenaran 51%, 52%. Maka nyang ka jeuet umat blah dua 52, keubah blah 38%. Blah 51, keubah 49. Nyang bèk 50-50, cok, 50-50 nyang jeuet. Atau blah kureueng jeuet. Tapi meunyoe dalam bab fiqah, asai kira-kira ka leubeh 50 ka jeuet. Kiban makna leubeh 50? Dua krek jatrong ataupun dua boh bajèe ataupun dua ôn tika seujadah. Nyoe ban dua ôn nyoe hana, na siôn nyang ka sanksi dikeue keu Nabi. Na sikrek jatrong nyang ka jipakèk di nyoe bubur mantong. Nyang toh kita seumayang di nyoe. Lam dua macam nyan tapeugah analisa, takalon tanda, takalon jih, tacôm bèe, pat nyang bri nyang kureueng até. Brat até di keunoe, até nyoe 50%, keudeh 50, nyoe bèk pakèk. Nyoe tentang 60% rot até keunoe. 20 cok keudeh nyang pakèk nyan. Ka sah. Hana meusti beuseutoh persen. Dan khususnya meunyoe bab fiqah. Adapun nyang menyangkut dengan bab kitab nyoe, hanjeuet leubeh 50 bacut, 99 jih. 99 beutôi Allah Taala lagèe nyoe dekat hanjeuet, nyang barô jeuet beutôi. Nyang jeuet keu mawaridin ma'rifatullah. Cuma baik jeuet beutôi, kalau ureueng nyoe buet, ureueng nyoe jeuet beutôi, nyan hana penting nyoe. Ureueng nyoe dah buet, ureueng nyoe beutôi jeuet, hana mungkin. Tapi di akhir berhenti, beutôi. Lalu bumi kelonggaran lé agama, antroh seutoh kawai cok udang. Hana lom troh seutoh, hana beurangkat bandum bakri, istighfar. Jadi hana jeuet, hana meunoe, hana. Maka hana jeuet, teungoh meunoe, tapi lom troh keunan kawai, kawai habéh mulong. Nak batée pada nyan. Pegawai negeri geucok, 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 geucok utang bak bank. Ikoh tu. Ikoh dia boleh ribu. Juta, 2 juta ikoh. Kadang-kadang 2 thôn ka. Thôn keulheueh ka meuninggai, na ikoh lom. Nanti, na ikoh. Wah, tu. Maka jangan kita ikoh. Tapi kita dia boleh. Tu. Tidak barang ikoh. Karena hana toleransi, hana lagèe janji. Mungkin nyan keuh, itu demam tanyoe dalam model nyan, tak boleh nyan. Nyoe ka tabeuet, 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 tabeuet akidah. Dan dia awai beuh mu. Meu'ah lé Tuhan. Nyang keu rezeki kan. Man jeuet dalam jam ida dia hana, hana meu'ah. Makna dusta itu muwafaqah khabar bagi nafsul amri. Maka dia nyan makna benar, nyang geupeugah nyoe meunan, nyang geupeugah nyoe lagée nyang geubuet. Karena barang nyang dapat geutanyoe maklum, peue makna takrif sadaq itu. Peue makna takrif sadaq itu? Muwafaqah qauli dengan peue nafsul amri. Dan katanya dengan berbuat yang ditegah, bermula murad dengan berbuat itu barang yang melengkapi perkataan. Bunoe, meunyoe kira-kira kon lawan sadaq tetapi lé, peue makna jih? Makna jih peue makna geutuléh, yaitu berbuat barang yang melengkapi pada perkataan, seperti mengupat sama ada perbuatan yang ditegah itu dosa besar atau kecil, maka tiada jatuh daripada mereka itu keduanya itu. Meunyoe buet nyang jeuet keu salah, perkataan salah bak Nabi hana buet nyang teulanggar, adakala hana pelanggaran daripada tutoe, hana pelanggaran daripada buet, hana pelanggaran daripada kira-kira jih hal. Ban lhée macam bak Rasulullah hana, tutoe hana pernah tutoe nyang salah, buet hana pernah buet nyang salah, sikap hana pernah hal nyang salah. Tapi meunyoe tanyoe buet hana salah, tutoe hana salah, sikap salah. Tetapi bak Rasulullah hana salah. Tanyoe buet hana salah, tutoe hana salah, tapi dia deungon beri mata muka baju. Nyan sikap beutôi. Bak Rasulullah hana. Tetap hana sikap nyan, terkecuali nyang na bak Rasul, yaitu kon sesama muslim. Meunyoe kon sesama muslim, nyan na bak Rasul. Asyidda'u 'alal kuffar, ruhama bainahum. Artinya jika sesama mukmin Rasulullah rendah. Tapi artinya jika ureueng kafir Rasulullah agak keras. Ha, dia balik kan? Dia peugah kafir lunak, ketua hidung lagi. Dia peugah ureueng Islam kering. Ada buku kena wina ataupun nama. Ya, ada dia orang itu. Rasulullah asai ngon kafir, asyidda 'alal kuffar. Meunyoe ureueng Islam, ruhama bainahum. Joko mantong tanyoe kiban, tari-tari kafir, tari-tari Islam, deungon, deungon. Ngon ureueng jih na teunoe, kon teunoe ureueng langsung nyan salah. Ureueng hana teunoe, peue teunoe? Keu kafir nyang teunoe, bukan jih. Karena lam tuboh jih kafir, maka nyan nyang dekat jih. Jih ngon teunoe. Karena ureueng peubuet maksiet nyang beda tu maksiet, ureueng nyan hana peubuet tu. Tapi rumoh nyan hana dijak. Nah, dia. Nyoe tu nyang kita, nyang kita. Amé lu bukan amé lu maksiet. Tetapi perusahaan lain ngon. Ya, biasa. Wala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, Quran peugah. Bak ureueng maksiet beutôi. Dia tempat jak dalam perlu itu dalam. Tapi hamé taeu, peugah hamé taeu, bukan maksiet. Dan hamé taeu karena banyak. Rasulullah dia memangnya kabur kafir kan dah lagi. Memangnya kafir dengan dulu Rasulullah pun sudah dah. Manyét kafé mé, jadi nyang Rasul dia sahabat. Ya Rasulullah, nyan ureueng kafé nyang mé nyan, lôn pun. Tapi lôn beudôh kon karena kafé, kon karena manyét, lôn beudôh karena ureueng. Nyang penting nyan keu ureueng. Ureueng bukan penting nyang kamé nyan, bukan ureueng. Nyang nyan dah. Dia balik kan? Buet brok bèk taeu, tapi ngon nyan. Buet brok, hana teunoe. Ureueng teunoe, dia orang balik dia. Dua nyan teunoe, dua hana teunoe. Mandum balik ke dia mana? Balik ke dia. Mandum balik. Dia sudah beungèh keu ureueng. Beungèh. Kita nyoe memang beungèh keu ureueng. Keu brok hana ni. Ibrah. Dengan alam agama demokrat, dengan alam taubat. Ibrah. Nyan tanyoe nyang buta ni, bukan nyang bantu nyang ni, dia ureueng buta di alam. Kan luar kata ni, tanyoe nyang buta ni, dari luar.